Heddwen, llongyfarchiadau mawr I chi ar ennill tiwtor y flwyddyn. Pam da chi'n mynd I ennill cynt, sgynnau'm syniad. Ond dyma chi wedi ennill o'r diwedd. Dwi'n cofio chi'n dechrau dysgu Cymraeg I oedolion, rhain pryd a fi, nôl mis Medi 2008. A dwi'n cofio'r ddwyn ohonon ni mynd i'r dosbarth cyntaf a meddwl, dwi ddim yn siŵr am hyn. Ond yn sydyn reit, wnaethoch chi, fel finna, slotio mewn a dechrau mwynhau'r profiad, y gwmnïaeth, a jyst gweld y dysgwyr yma yn ffynnu yn eich cwmni chi. Fel person, da chi bob amser wedi bod yn gefnogol dros ben, mor barod eich cymwynas I unrhyw hun, a hefyd yn asgwrn cefn ac yn ffrind mwy na just tiwtor. Dwi hynod o falch ohonoch chi Heddwen. Dwi mor falch o fod wedi cael gweithio efo chi am gymaint o flynyddoedd, a dwi'n dymuno pob dymuniad I chi fel tiwtor y flwyddyn. Da iawn chi Heddwen. Llongyfarchiadau Heddwen am ennill y tiwtor y flwyddyn. Da chi'n haddau hi. Da chi'n gweithio yn galed iawn I gofleidio technoleg a ddysgu ni ar-lein yn ystod y cyfnod clo. Mae gwersi yn diddorol. Da ni'n wedi chwerthin pan ni'n diflannu mewn cyberofod weithiau. Da chi'n ysbrydoliaeth I ni a diolch o galon. Helo, dwi'n hapus iawn I gael y cyfle I dweud llongyfarchiadau mawr I Heddwen am fod tiwtor y flwyddyn. Dwi'n gwybod pan dechreuodd y cofnod clo bod Heddwen yn dipyn bach yn poenus oherwydd nad oedd hi yn cyfforddus efo technoleg. Ond dwi'n gwybod nath hi llad nadroedd I wneud yn siŵr bod bob un o ei dosbarthiadau yn gallu cario ymlaen trwy cyfrwng Zoom. Ac dwi'n gwybod hefyd bod hi'n poenus dipyn bach am hynny, ond rhaid I mi dweud rwan, does dim angen iddi wedi bod yn poenus amdano fo, oherwydd mae hi'n wedi wneud yn arbennig o dda, a dwi'n siŵr bod pob un ohonyn nhw yn hapus iawn efo sut mae pethau wedi troi allan dros y misoedd diwethaf. Yr un peth, rhaid I mi dweud hefyd ydy, oherwydd dwi wedi bod I gilydd am blynyddoedd rwan, dwi ddim yn siŵr bod Heddwen dal yn gallu nabod pwy ydy Barry a pwy ydy Brian. Diolch yn fawr iawn. Heddwen, llongyfarchiadau mawr I chi am wobr heiddiannol. Ers I fi ddechrau fel tiwtor, dibrofiad oedd hollol ar goll. Da chi wastad wedi bod yna I fi. Ac o'n I gallu troi atoch chi am gyngor, a dwi dal I wneud. Dwi wrth y modd yn cael dod fewn iste yn eich gwersi chi. Mae'r awyrgylch hwyliog a'ch natur gyfeillgar chi, a'r hiwmor, mae'n creu awyrgylch hyfryd i'n dysgwyr ni. Diolch am fod yna I fi bob tro ni angen cyngor ac am fy ysbrydoli I hefyd. Pan dwi yng nghwmni dysgwyr, unai yn fy ngwersi I neu clybiau siarad, mae'r rheini sydd wedi bod yn eich gwersi chi neu ar gyrsiau atodol efo chi, maen nhw wrth I bodd efo chi, Heddwen, a mae hynny'n deud y cyfan, dydy? Felly, llongyfarchiadau mawr, da chi'n llawn heiddi'r gydnabyddiaeth yma. Peidiwch newid byth. Noswaith dda, daw'r addysgu yn naturiol I Heddwen. Mae gen I hi ddiddordeb ym mob un o myfarwyr ac mae hi'n cofio llawer o fanylion amdanyn nhw I wneud ei dysgu'n bersonol. Heb os nac o'n I bai, mae hi'n gwneud dysgu'n chwil. Mae hi wedi trosglwyddo'r holl sgiliau hun
i'r ffordd newydd o addysgu trwy Zoom. Ac chi'n deud na all wneud technoleg, mae popeth yn rhedeg yn iawn fel arfer. Bod rhaid i mi weithio'n galed i ddal i fyny, dwi'n edrych ymlaen at bob dosbarth Cymraeg efo Heddwen. Bob hwyl. Noswaith o Heddwen. Llong gyfarchiadau mawr am ennill gwobr tiwtor y flwyddyn sydd yn gyflawni ar llwy haeddiannol. Rwy'n i'n meddwl yn gynharach am ansoddeiriau sydd yn disgrifio nodweddion arbennig rwy ti'n haddangos yn ystod dy wersi. Dyma rai ohonyn nhw ddoth i fy meddwl. Ymroddedig, ysbrydoledig, brwdfrydig a chreadigol. Y gweitha'r cyfyngiadau cyfnewidiol da ni wedi byw amdanyn nhw dros y denau mis diwetha, rwy ti wedi sicrhau bod ni i gyd yn parhau i wneud cynnydd yn dysgu Cymraeg drwy drefnu gwersi diddorol a bywiog yn ystod y tymhorau. Yn ogystal â hyn, mi fues di'n trefnu cyfarfodydd mwy anffurfiol dros wyliau ha. Mi hoffwn i ddweud ar ran pawb sy'n mynychu y diddosbarthiadau pa mor ddiolchgar yda ni i ti am dy holl gefnogaeth. Diolch o galon. Wendy, ti wedi gweld y ple o'r gweinydd? Naddo, oes na rhywbeth diddorol? Oes wir, edryca. Mae Heddwen wedi ennill gwobr. Do, wir. Ein Heddwen ni? Yr un. Pa wobr? Tiwtor y flwyddyn. Wel, mae hi'n heiddi gwobr tiwtor arbennig. Ydy mae hi. Mae hi mor ameneddgar. Ydy mae hi. Mae hi'n anodd dysgu ar Zoom, ond ydy. O ofnadw o anodd. Yn enwedig pan da ni rywun. Ond mae pob gwers efo hi'n llawn hwyl a byth yn ddiflas. Byth. A mae hi'n feddwlgar hefyd. Dydy hi byth yn siarad yn ei hacen go iawn yn ystod y dosbarth ac yn Cynarfon. Tybed, ar ôl cael gwobr mawr, fydd hi'n meddwl am ymddeol. A dim o gwbl. Mae hi'n rhy ifanc i ymddeol. Wir. Pa mor hen ydy hi? Bron 60 dwi'n meddwl. O, fi ifanc i ymddeol. Diolch byth. Diolch byth. Llongyfarchiadau mawr Heddwen. Diolch o galon am ein dysgu ni Cymraeg. A joio dy noson arbennig. Hwyl fawr. Ta-ta Heddwen, ta-ta.